mannréttindamál og leggjum fram fundargerðir borgarráðs frá því 20. febrúar. Við erum að bera upp 21. lið sem ályktunartillaga landhelgisgæsluna og björgunarstarf. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefi merki. Gjör svo vel. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir óskað eftir því að taka til máls undir þessu lið. Forseti, góða borgarfulltrúar, ég hef talað henni hverju málinu fætur öðru, ég hef alveg næ ekki að skipta út, en hér sem sagt til umræðu ályktunartillaga sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram að sem ég er ekki með, er forseti með tillöguna hér? Með því að Takk. Tillögu sem svohljóðandi með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur fagnar þeim árangri sem Landhelgisgæslan hefur náð á undanförnum árum við að efla samstarf sitt við björgunaraðila erlendra vinaþjóða. Dönsk varðskip sem hafa margoft tekið þátt í björgunaraðgerðum hér við land hafa til dæmis reglulega viðkomu í Reykjavík og taka þá þátt í björgunaræfingum með Landhelgisgæslunni. Borgarstjórn býður slíka aðila velkomna til Reykjavíkur og fagnar áformum aukið björgunarsamstarf vinaþjóða við norðanvert Atlantshaf. Þetta vil ég segja að mér finnst að hér séu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að leika sér dálítið að þeim að mínum mati göfugu áherslum sem að hér hafa verið lagðar í friðarmálum í borginni. Hér hefur ítrekað komið fram að meirihlutinn með borgarstjóra í fararbroddi sem hefur lagt mjög ríka áherslu á frið og á það að hér sé ekki samstarf á forsendum hernaðar við aðrar þjóðir, bara alls ekki á forsendum hernaðar, að þá finnst mér eins og Sjálfstæðisflokkurinn sem er kannski hrifnari af slíku samstarfi, sé einhvern veginn að reyna að leiða okkur út í það að víst eru þið tilbúin til þess að vinna með hernaðartengdum aðilum þegar kemur að björgunarstarfi og mér finnst það eiginlega ekki fer og mér finnst þetta eiginlega dálítið ljótur pólitískur leikur. Ég verð að segja það. Ég sé enga ástæðu til þess að borgarstjórn álykti með þessum hætti, enga. Það hefur verið bara ágætt samstarf við þá aðila sem við höfum þurft að vera í samstarfi við, en við höfum gefið mjög skýr fyrirmæli, borgarstjóri hefur gefið mjög skýr fyrirmæli og lagt mjög ríka áherslu á að við séum fyrst og fremst friðarborg og við það vil ég standa. Ég ætla að greiða atkvæði gegn þessari ályktunartillögu, fyrst og fremst á prinsippástæðum, vegna þess að mér finnst þetta eins og ég sagði, leiðinlegur pólitískur leikur að hugsjónum fólks sem eru einlægar. Og mér finnst leiðilegt að meirihlutinn skuli ætla að taka þátt í að láta draga sér svona ég vil ekki segja að snæra, menn allavega að láta etja sér út í einhverja svona vitleysu. Þá borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu, einnig boðað bókun sína undir þessum dagskrárlið. Við berum þennan 21. lið upp, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hann vilja gefa merki. Einhver á móti. Hann er samþykktur með 14 atkvæðum gegn 1 og fulltrúi Vinstri grænna hefur boðað bókun undir þessum lið.